Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сывӕллӕтты республикон рынчындоны байгом кӕндзысты ног инфекцион корпус. Аразджытӕ бацархайдтой ӕмӕ йӕ сарӕзтой, стӕй йӕ сифтонг кодтой нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый руаджы-иу рынчынтӕ сӕ къахыл тагъддӕр слӕудзысты. Сывӕллӕттӕн лӕггад кӕндзысты, сӕ бон куыд у, афтӕ нӕ, фӕлӕ ног медицинон домӕнтӕм гӕсгӕ. Куыд кусдзӕн дзӕбӕхгӕнӕндон ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ ис, уый тыххӕй нын рынчындоны дохтыртӕ рагагъоммӕ равдыстой. Не сфӕлдыстадон къордӕн сарӕзтой экскурси. Уӕрӕх къӕридортӕ, рухс палатӕтӕ, медицинон процедурӕтӕн аив кабинеттӕ. Уӕдӕ лабораторитӕ дӕр уӕлдай зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты, дохтыртӕн дзы кусын удӕнцой у. Ныртӕккӕ техникӕ ӕмӕ прибортӕ ӕвдисынц иттӕг раст бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рынчын исӕн уатмӕ куы бахауы, уӕд ӕм ӕркӕсынц, стӕй йӕ арвитынц рынчындоны цыппар хайадӕй кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм. Тӕссаг ӕмӕ низхӕссӕг инфекцитӕй рынчынты та бакӕнынц сӕрмагонд ӕхгӕд бокстӕм. Бынат сын радих кодтой ног инфекцион корпусы уӕллаг уӕладзыджы. Уый дӕр хорзыл банымайӕн ис, рынчынты боксты хайадмӕ аласынц рынчындоны къӕридорты алывӕрсты ӕмӕ низ бахӕцынӕй тӕссаг никӕмӕн у. Ног корпусы ис дыууын боксы, раздӕр дыууӕ хатты къаддӕр уыдысты. Ацы корпус куы байгом кӕнӕм, уӕд рынчыны уавӕртӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ бирӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ардӕм бацӕуӕн уыдзӕн уынгӕй дӕр, къӕридорӕй дӕр ӕмӕ мӕнӕ се нӕниздзинад тагъддӕр дзӕбӕх кӕндзысты. Сӕ бынӕттӕ дӕр бирӕ хуыздӕр сты. Ахӕм къуындӕг уавӕрты нал уыдзысты, мӕнӕ зӕронд корпусы куыд уыдысты, афтӕ. Ног инфекцион бӕстыхайы бынат ис 100 пациентӕн. Ис дзы реанимацион цыппар хайады. Сӕ иу улӕфӕнты тӕссаг низтӕй рынчынтӕн, дыууӕ та тъӕнгты тынг тӕссаг инфекцитӕ кӕмӕ рабӕрӕг кодтой, уыдонӕн. Хайӕдтӕ ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ техникӕйӕ, суанг ма сӕм ис хи рентген ӕмӕ УЗИ-аппараттӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма дзы сӕвӕрдзысты ногтӕ. Мах стӕм ӕртӕккӕ реанимацийы ӕмӕ йӕм ис нырыккон ног замманай техникум, техникӕ, кӕцы хъӕуы тынг уӕззау рынчынтӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсӕз сты, ӕхсӕз бынаты дзы и ӕмӕ ӕхсӕз ахӕм аппараты дзы и. Инфекцион хайады зӕронд бӕстыхай сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы. Фӕстаг хатт бындуронӕй цалцӕггонд куы уыд, ууыл рацыд 30 азӕй фылдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр инженерон системӕтӕ ӕмӕ санитарон-техникон кусӕнгӕрзтӕ нӕ баивтой. Ныр ног бӕстыхаймӕ кӕсгӕйӕ дохтыртӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ сӕ цин ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Агъуыст ӕмӕ йӕ ифтонгдзинад дзуапп дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕн. Уӕвгӕ инфекцион хайадӕн ног бӕстыхай аразыныл ныхас кӕнын райдыдтой дыууын фондз азы размӕ. Арӕх куыд вӕййы, афтӕ рауад, ныхӕстӕй ӕмӕ фӕндтӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ цыд. Бирӕ азты арӕзтад ныддӕргъвӕтин. Фӕлӕ федералон программӕйы руаджы хъуыддаг базмӕлыд. Дыууӕ азы размӕ куыстытӕ сног сты, ӕмӕ йӕ ныр ацы мӕйы кӕрон хъуамӕ эксплуатацимӕ радтой. Зыхъуаты Жанна, Виктория Базгадзе, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тарнизы диспансеры арӕзтад кӕронмӕ ахӕццӕ кӕныны тыххӕй та Уӕрӕсейы хицауад радих кодта 700 милуан сомы. Бӕстыхай аразынц поселок Южный. Битарты Вячеслав бацархайдта, цӕмӕй проект хаст ӕрцӕуа федералон программӕмӕ. Арӕзт цӕуы ногӕй. Зӕронд къултӕ нал бӕззынц ӕмӕ заууатмӕ рцыдысты. Дзӕбӕхгӕнӕндоны дӕс корпусы куы сцӕттӕ уой, уӕд дзы бынат уыдзӕн 300 рынчынӕн. Дохтыртӕн дзы фадӕттӕ сараздзысты бонмӕ 250 адӕймагӕн се нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнынӕн. Диспансеры авналӕнтӕ дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Тарнизӕй рынчынтӕ нӕ республикӕйы чысыл не сты, ӕмӕ ахӕм бӕстыхайы арӕзтад ахсджиаг у. Ныридӕгӕн уал балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ. Арӕзтадон куыстытыл бахардз кӕндзысты иу миллиард 270 милуан сомы. Пъланмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндон байгом уыдзӕн 2010 азы райдианы.